Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Anthu okambapo za ndale mdziko muno nchifukwa chani akudzudzula mtsogoleri wa dziko lino? Kodi a Kondwani Nankhumwa akulimba mtima pati kuti apite okha ku zisankho? Tili ndi zambiri mu nkhani zomwe zabwera kuchokera ku Times. Tiyambe ndi nkhani yakuti amene amayankhulapo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino aloza chala mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera pa mmene asinthira nduna zake. Lachitatu a Chakwera adasintha nduna zawo pamene adachotsa nduna ziwiri komanso kulemba nduna zina zatsopano. Koma akatswiriwa ati kusinthaku ndikongoyang'anira chisankho chimene chichitike chaka chino. Anthuwa adzudzulanso a Chakwera pokuza chiwerengero cha ndunazi kuchoka pa 27 kufika pa 31. A Wonderful Mkhutche ndi mmodzi mwa anthuwa ndipo akufotokoza. Cabinet yasankhidwa panopayi yasankhidwa mu zifukwa za ndale. Tingathe kuona kuti yakulitsidwa ndithu ndi cholinga chokuti mulowe anthu ena amene akuoneka kuti ali kumbali ya president. Zinthu zomwe zili zolakwika chifukwa tikati tione chuma cha dziko lino silingamakhale ndi cabinet yayikulu ngati imeneyi. Tikuonetseratu kuti chuma chambiri chizipita kumeneko, cholinga chokuti nduna zathu zatsopano zikhale kuti zikusamalidwa. Tisayembekezere zambiri monga momwenso taonerapo kusintha kwake sikuti ndi kochuluka kutengera ndi cabinet ya mbuyo ija. Ndiye kupita chitsogolo nkhani yake ndi yomweyo ndithu. Sitingayembekezere kuti cabinet ichite zodabwitsa pamene china chilichonse kwina kumbomamo sichikuyenda. Nde kungolankhula momveka bwino kuti inde cabinet yabwera, koma tisakhale ndi zoyembekezera kuti zinthu zina zake mdziko munomu zisintha. Ndipo a Edward Kambanje ndi mkulu wa bungwe la nzika zokhudzidwa. Mayina amene alengezedwa ndi omweomwewo, palibe kusintha kwenikweni kumene kwaoneka. Ndi anthu omweomwewo amene no alephera kutumikira Amalawi. Inu ndine tikuwadziwa bwino kuti no sadathe kutumikira bwino, koma m'malo mwake taona kuti no yangobwera kabineti ya anthu ochuluka imene sikugwirizana ndi chuma chathu mmene chilili pakadali pano. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, dpp, a Peter Mutharika wati mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera walephera kuyendetsa bwino dziko lino pamene wati pali kusakhazikika pa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana m'misika komwe kwakhudza Amalawi ochuluka. A Mutharika ayankhula izi pa misika ya Migowi makamaka m'boma la Phalombe pomwe amachita misonkhano yoimaima. Malingana ndi a Mutharika, kukwera mtengo kwa chimanga chomwe anthu akugula pa mtengo wa K62,000 thumba lolemera makilogalamu 50 ndi chizindikiro kuti utsogoleri wa dziko lino suli bwino. Apa iwo apempha anthu kuti chaka chino adzavotere chipani cha dpp ngati zomwe akuziona m'dziko muno zikuwapweteka. Izi ndi zina mwa zimene a Mutharika adafotokoza. Chifukwa paziko pali mavuto ambiri. Malawi ali pa moto chifukwa tili ndi boma lovunda. Tili ndi boma la nkhanza, boma lomanga anthu palibe chifukwa, boma lokhapa anthu. Yesu zimenezo zathera pa September 15, koma September 16 ife tikupita ku Sanjika Palace. Oye, tikuwauza kuti mukonzeke, muyambe kusamuka, kusamuka ku Sanjika Palace, chifukwa pa 17 September ife a DPP tikubwera kumene. DPP oye! Ine ndavomera kuti ndiyimenso chifukwa ndili ndi ntchito imodzi. Kufuna kupulumusa ino anthu Amalawi. Iwoye ndikuziwa mukumlunzika nanjala, mitengo yokwera, kulephera sopo, kadi mchere, kasuga, zikuvuta kwambiri, zonse zikuvuta kwambiri, ka zonse zakwera ndi Chakwera. Amenewo ndi mawu a mtsogoleri wa chipani cha DPP, Peter Mutharika, amene alankhula patangodutsanso tsiku limodzi mmene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adauza Amalawi kuti akhale ndi chiyembekezo kuti mdziko muno zinthu zitha kusintha chaka chino. Chipani cha People's Development, PDP, chati chidzayima pachokha pa chisankho chimene chichitike chaka chino. Poyankhula ndi Times, mtsogoleri wake a Kondwani Nankhumwa wati chipanichi chayika maziko okwanira. Tikupatsirani zambiri pa nkhani imeneyi mu nkhani zathu zotsatira. Mu nkhani zina, aphunzitsi osachepera 82,000 pa aphunzitsi oposa 100,000 amene akuphunzitsa msukulu zosiyanasiyana mdziko muno ndi okhawo omwe akuyenera kumagwira ntchito. Izi malingana ndi unduna wa maphunziro, atikamba kuti aphunzitsiwa ndi omwe alembetsa ndi kupatsidwa ziphaso zogwirira ntchito yawo ndi bungwe la Teachers Council of Malawi pofika pa 31 December 2024. Kuchokera ku Lilongwe, nayo Pemphero Malimba. Wofalitsa nkhani za unduna wa maphunziro, Amphatso Nkuonera, anati popita chitsogolo aphunzitsi amene alibe chiphaso sadziloledwa kuphunzitsa msukulu za dziko lino. Ankuonera ati undunawu, kudzera ku nthambi yake ina yotchedwa Quality Assurance pa Chingerezi, udzionetsetsa kuti ukuyendera msukulu zosiyanasiyana kuti udziona ngati aphunzitsi okhawo amene ali ndi chiphaso ndi omwe akugwira ntchito. Aphunzitsi amenewa amene atsala tiwatsimikizire kuti ali ndi udindo oti aonetsetse kuti mwansangasanga apeza chiphaso chawo chogwirira ntchito, chifukwa ngati sangatero, monga mukudziwa inu potsatira malamulo, sakuyenera kuti apezeka kugwira ntchito msukulu za dziko lino, chifukwa amenewo ngosavomerezeka. Mtsogoleri wa bungwe la Teachers Union of Malawi, Awire Malimba, apempha bungwe la Teachers Council of Malawi kuti lilonjezere nthawi yoti aphunzitsi alembetse ndi kupatsidwa chiphaso, ponena kuti aphunzitsi ena amene ankafunitsitsa atalembetsa adalephera kutero kamba ka mavuto ena omwe ndikuphatikizapo kuvuta kwa makina a intaneti. Ifeyo pamenepo sitingakondwere kuti aphunzitsi ena apezeke kuti apeza mavuto, chifukwa mavuto tinganene kuti ena sikuti anachitira dala iya, koma ena amafuna kulembesako kwa chifukwa chapa online, ndiye kuti ena zimavuta. Even masiku omalizira, umaziwa ife Amalawi mwina tili ndi tendency yakuti zinthu zikamachitika timafuna masiku omalizira enene, ndiye kunapeza kuti queue yawo ya kumenekoko ya online inali congested, zimakanika basi. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition, a Benedicto Kondowe, ati kuletsa aphunzitsi amene alibe chiphaso siganizo loyenera, potengera kuti mdziko muno muli vuto lakuchepa kwa aphunzitsi. Komanso kodi chiganizo chimenechi ndi chiganizo chothandiza dziko? Ife tikunena kuti ayi, chifukwa tonse tikudziwa kuti tili kale ndi aphunzitsi ochepa. Chimene council ikadapanga ndikuonjezera nthawi, chifukwa mwina amene alephera pa zifukwa zokwanira, ndiye sanganene kuti chifukwa choti tatseka ndiye kuti aphunzitsi amene tili amene titakhale nawo wovomerezeka ndiye 2000 okha, onse amene sadalembese asiye ntchito, chifukwa izizi ziwononga maphunziro. Bungwe la Teachers Council of Malawi lidakhazikitsidwa kuti lidzionetsetsa kuti likulemba, kupereka ziphaso kwa aphunzitsi komanso kuonetsetsa kuti ntchito ya uphunzitsi ikupita patsogolo mdziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pa kanema wa Times. Tili ndi zambiri tikangonera izi. Apolisi ku chigawo cha kumvuma kwa dziko lino ati ndi okondwa kuti achepetsa chiwerengero cha milandu ndi 11 pa milandu 100 iliyonse mchaka cha 2024. Oyankhulira apolisi mchigawochi, a Patrick Musa, wati iwo achepetsanso chiwerengero cha ngozi zapamsewu ndi 15 pa 100 zilizonse. Mtolankhani wathu Justin Malowa anayankhula ndi a Musa. Chaka chimenechi cha 2024, ifeyo ngati apolisi ku Eastern Region Tagwira ntchito mopambana, ndipo tikunena izi chifukwa chonena kuti takwanitsa kutsitsa milandu ndi 11%. Izi zili chonchi chifukwa chonena kuti chaka chino cha 2024 tinapanga record milandu 5734 kuyerekeza ndi milandu 6409 imene tidachita record mu period ngati yomweyi from January to November chaka chatha. Ndiye tikhoza kutsimikiza kunena kuti iyayi, tinachita bwino. Komanso nkhani ya ngozi zapansewu, tinachitanso bwino chaka chimenechi cha 2024. Bungwe la National Economic Empowerment Fund, NEEF, lati lakwaniritsa kugawa feteleza kwa alimi oposa 30,000 pa chiwerengero cha alimi 400,000 amene likufuna kufikira ndi ngongole ya feteleza. Mkulu wa bungweli, a Humphrey Mdyetseni, wanena izi pamene amakhazikitsa ntchito yopereka fetelezayo mdera la Kumvuma chakumpoto kwa boma la Lilongwe. Pemphero Malimba wadzanso ndi ripoti. Mkulu wa bungwe la NEEF, a Humphrey Mdyetseni, ati bungweli silikuda nkhawa ndi chiwerengero cha alimi amene lafikira, ponena kuti bungweli lili ndi dongosolo loti lifikire alimi ochuluka pomatha mwezi uno. Chilinganizo chathu chinali kuti tifikire alimi 400,000 pamene tizimaliza season. Tiyesetsa tikokere kuti tikamamaliza mwezi uno wa January titafikira alimi pakati pa 100,000 ndi 200,000. Alimi ena apamwambawo, 100 to 200,000, tidzafikira ndi thandizo lomweli la ma farm inputs mwezi wa February ndi March. Koma amenewa tidzalimbikira alimi amene akhoza kulima mbewu zina kupatula pachimanga. Pamwambowu, bungweli linagawa matumba a feteleza okwana 300 kwa alimi amene ali pansi pa dera mfumu yayikulu Chimutu. Phungu wa ku Nyumba ya Malamulo wa derali, a Winston Kaima Panjira, anati agwira ntchito limodzi ndi adindo osiyanasiyana poonetsetsa kuti alimi agwiritsa ntchito feterezayo moyenera. Cholinga cha NEEF nkufuna kuwatukula iwo aja, akhale nchakudya. Ngati achita bizinesi, apange bizinesi mwabwino. Ndionetsetsa kuti iwo fetereza asakagulitse, koma akathire kumunda, kuti cholinga cha NEEF, amene atenga fertilizer ndi amene sanatenge ndalama, zikwaniritsidwe. Mmodzi wa anthu opindula ndi feterezayo, a Gertrude Nyemba, anayamikira bungwe la NEEF pa ntchitoyi. Fetereza amene popeza tili alimi okwana 8, ndikuti tigawana matumba 14 14, ndipo ichi ndi chachilendo kwa ifeyo chifukwa nimene dala ndiliye chaka chatha zikusiyana. Chaka chino tipindula chifukwa zipangizo zaulimi zachuluka. Feterezayo akugawidwa pansi pa ndondomeko ya ndalama zokwana 150 billion kwacha yomwe boma idayika padera kuti kudzera ku bungwe la NEEF anthu apeze ngongole ya fetereza, mwa zina. Amayi okwana makumi, makamaka 14, 40, amene amachita malonda m'misika ya Vumbwe mboma la Thyolo komanso Njuli mboma la Chiradzulu apindula ndi 500,000 kwacha aliyense zopititsira patsogolo malonda awo. Mayi wochita ntchito zachifundo, a Trifonia Mpinganjira, ndi amene wapereka ndalamazi kwa amayiwa. Ndondomekoyi ili pansi pa ntchito yopereka ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha kwa amayi amene akuchita malonda m'misika ya m'midzi. Sitinatambula ndi zambiri. Amayi ndi ana ndi amene amakhudzidwa kwambiri ndi umphawi. Ichi ndi chifukwa chake mayi Trifonia Mpinganjira akhazikitsa ntchito yopereka ndalama zokwana 20 million kwacha kwa amayi osiyanasiyana amene akuchita malonda m'misika ya kumudzi. Mayi Mpinganjira anayendera amayi m'misika ya Vumbwe ndi Njuli, ndipo iwo akufotokoza zambiri. Bizinesi ndi chinthu chokuti umayenera kuyikapo mtima wako ngati kuti ndi mwana wakhanda amene ukuyenera kumusamalira daily, ndine kuti kampamba kamene uli nako. Nthawi zambiri azimayi athu, bizinesi ikamalowa pansi, nthawi zinanso kumatha kudziwa kunena kuti kodi ndiseva bwanji kampamba kamene ndatsalaka katsalaka. Akhoza kungogiva poti bizinesi chalero sinaende, mawa sinaende, kenapa akayikira kuti, "Ah, I think business ikuvuta." Then mangopereka mawu amene kumbalimbikitsa kuti asamafowoke business ikakhala kuti sikuyenda. Mayi Alice Wonderful, amene amagulitsa zamasamba pa msika wa Vumbwe, akufotokoza mmene iwo apindulire. Mbali ina ndipanga zoti ndigule geno yoti ikhale geno yoti ine ndithandize yayikulu yoyenerani ndalama amene mwandipasazi. Komanso mayi Mary Chikaonda, amene amaotcha chipisi pa msika wa Njuli, Nawo anali othokoza. Zimene ndalama zimene zizo ndipo sindingapange nawo zikwana. Panopo ndinalibe ndalama yokwanira yoti tipite tikaone, chifukwa mbatata panopo yakwera, kugula thumba 250. Ine ndinakagulayi, ndinagula inde 230, koma ndiyoti sikugulisa ndalama zake. Ndiye kuti apapa ndikuona kuti capital imene ndimapanga ine, chifukwa ndimagula ndipikiri ya mafuta, ndiye kuti pamene pandipitiriza kugulaso mafutawo, bizinesi ndizakuti sikuwaso. Mayi Mpinganjira akhala akupitiriza ntchitoyi m'misika ina. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akumudzudzula pamene wasinthira nduna zake. Chipani cha People's Development chati, makamaka chabwerezanso kuti chidzayima pachokha pa chisankho chimene chichitike chaka chino. Ndipo aphunzitsi osachepera 82,000 mdziko muno ndi okhawo omwe akuyenera kumagwira ntchito zawo. Munali ndine John Pankuku. Madzulo abwino.